Hnub no yog ib hnub zoo hnub zoo nyoog uas kuv dab laug Npliaj Tooj tuaj puag Thaib teb tuaj txog rau kuv tsev nyob hauv Minnesota no. Es hmo no wb dab laug nrog kuv pw ib hmos, kuv xav kom dab laug Npliaj koj piav txog koj lub neej yav tas los thiab txoj kev uas puag thaum me nyuam yaus los lub neej yav tas los rau peb cov hluas thiab cov me tub me nyuam tau paub thiab tau kawm. Rau tias peb pom tias koj yog ib tug ประสบผลสำเร็จในชีวิต uas ntawm peb cov Hmoob ces ib tug ประสบผลสำเร็จในชีวิต loj tshaj plaws li thiab npaum yam zoo li kuv koj ua tij lossis ua niam ua txiv xav kom koj ho piav koj lub neej rau peb cov kwv cov yau nram ntej thiab tej me tub me nyuam tau paub tau kawm txog hais tias yus lub neej yuav ua li cas thiaj li zoo no. Xav thov caw dab Npliaj koj ho piav koj lub neej rau peb. Tau mas yij, kuv zoo siab uas hnub no kuv tau tuaj txog ntawm kuv tus yawm yij Paj Kaub no nws tsev, uas tiam sis mas ua li kuv tseem hais, kuv tau tuaj txog no, neb tau tos txais kuv zoo heev, kuv twb zoo siab tsis txawj tag rau qhov hais tias koj tau ib tug nyab Amelikas los los niam zoo cuag nkaus kuv tus muam thiab, tos txais kuv hlub kuv npaum li kuv niam kuv txiv yug thiab, kuv zoo siab rau neb ob leeg heev os. Kuv hais koj txawj tuaj nrhiav, koj nrhiav tau ib tug nyab Amelikas ces kuv xav tias cia siab thiab vam lub neej no lawm yav tom ntej neb yuav los txhawb peb tsob Hmoob thiab kuv zoo zoo siab rau neb ob leeg. Tiam sis koj yuav nug txog kuv lub neej no los hnub no kuv saib koj zoo li yog kuv tus kwv lawm ntag ces muaj dab tsi kuv yuav tham raws li uas kuv lub neej qhia rau koj paub hais tias kuv lub neej nim niaj hnub no zoo li no, tiam sis thaum ub kuv niam kuv txiv yug kuv los mus ntag ces kuv yuav piav txog kuv txiv. Kuv lub neej mas kuv txiv kuv yawg lawv yeej txom nyem thiab, tias niaj hnub no kuv thiaj txom nyem. Thaum kuv txiv mas ua ua nrog laus ces kuv yawg tsis, poj niam kuj tuag lawm ces tsis muaj niam pog ces kuv txiv thiab kuv yawg ob tug los ib lub teb chaws, lawv tej laus hais tias los lub tuam xab meem no los ces kuv yawg Ntxoov Pheem lawv nyob rau Nris Nras, yawg Nyiaj Kaub lawv nyob rau nim no i tim Huab Xaib. Ces kuv yawg Nyiaj Kaub thiab yawg Ntxoov Pheem lawv mas ib tse Hmoob Lauj Hmoob Pos, tiam sis yawg Nyiaj Kaub lawv tsev ho yog ua ntxa Suav, ces yawg Ntxoov Pheem lawv cov mas ua ntxa Hmoob Tsuab Nplooj. Ces Hmoob tseem cais hais tias cov ntawd nws muaj nws ib ceg, cov no nws muaj nws ib ceg zoo li no. Thaum kuv txiv los ces kuv txiv txawm los raws yawg Nyiaj Kaub lawv ces kuv txiv thiab yawg Txiab ob tug tsis paub hais tias yog caj ces los li cas los raws tau yawg Nyiaj Kaub ces yawg Nyiaj Kaub hais tias, Koj tsis muaj poj niam ces koj ua kwv thiaj zoo, txib koj ntaus yeeb rau kuv haus no ces ob tug nrog yawg Nyiaj Kaub nyob nyob tau ob xyoos ces ho li yawg Nyiaj Kaub lawv ib tug ntxhais Hmoob Yaj muaj ib plab me nyuam ces yawg Nyiaj Kaub yuav muab yuam rau kuv txiv. Kuv txiv tsis kam yuav ces kuv txiv thiaj li khiav ntawd los mus rau teb chaws Nris Nras los mus raws kuv yawg Ntxoov Pheem lawv, ces thiaj los mus nrog yawg Tsuj Neeb nyob. Tej no mas kuv hnov kuv niam lawv piav thiab kuv txiv tom qab no lawv piav xwb, ces kuv tham raws li kuv lub neej uas tshwm sim yuav los ua tib neeg. Ces kuv txiv los raws tau yawg Tsuj Neeb ces yawg Tsuj Neeb thiaj li muab nyab rau kuv txiv mus zij kuv niam los rau kuv txiv. Kuv niam tsis nyiam kuv txiv li mas thaum kuv txiv mob ib lub nyuag txia thiab mas lawv hu niag Tub Lauj Ob Txia no ces kuv niam tsis nyiam ces muab zij rau ces, zij rau ces thiaj muaj kuv thiab kuv tus muam thiab kuv tus tij laug peb peb leeg. Ces kuv tus muam mas yog tus hlob, tij laug yog tus nrab, kuv yog tus peb, ces muaj peb peb tug me nyuam no. Lub sij hawm ntawd kuv tseem muaj ob hlis xwb no na, kuv niam tham mas ob lub hlis ntawd ces kuv txiv txawm tuag lawm. Tuag lawm ces yawg Tsuj Neeb lawv thiaj muab kuv txiv, kuv niam txis rau kuv txiv tshiab, kuv txiv tshiab mas yog yawg Ntxoov Theem tus tub hlob. Ces peb thiaj li nrog yawg Ntxoov Theem nyob mas yawg Ntxoov Theem muaj xya leej tub. Ces peb thiaj los nrog yawg Ntxoov Theem nyob ces nyob txog uas laus li no uas tiam sis thaum kuv txiv tshiab no ces kuv txiv tshiab ho muaj 10 leej me nyuam thiab ces kuv niam yug peb 13 leeg. Mas lub neej thaum Hmoob txom txom nyem, kuv txiv tshiab ntawd quav quav yeeb haus yeeb puag thaum me yaus me me los thiab no ces peb txom nyem heev, peb thiaj li ua ua zog ces kuv cov txiv ntxawm mas puav leej ho ua zoo neej thiab ces peb ua zog los peb ua kuv cov txiv ntxawm zog xwb, ua zog yeeb rau kuv txiv haus, ua zog mov noj. Kuv niam mas kuv ntsia zoo kuv niam yug cov yau mas nim no peb tag kis xwb ces kuv niam coj peb mus nrog kuv niam mus hlais nplej, mus muab nplej. Nim no kuv niam khwv heev, kuv niam tu cov yau rau kuv pom mas kuv hlub kuv niam heev os. Tiam sis lub neej mas peb txom nyem heev kawg. Txom txom nyem ces kuv dai kuv niam kuv txiv los mus yav kuv tiav hluas no, tiav hluas hlo ces tsis tau noj zoo, tsis tau hnav zoo li luag tej ces mus qhov twg los luag tej niam tej txiv kuj ntshai ib tsam yus ho mus yuav lawv tej ntxhais ces mus txog qhov twg los lawv cem ntsuag qees. Hmoob mas yawm yij na, piav qhia koj, Hmoob lub neej thaud tsis zoo li lub neej no. Thaud mas Hmoob mus ua hluas nraug los txaj txaj muag nyob tom tej, pom luag los khiav puag tom tej hav fab lawm. Ces luag tej los luag twb paub tsis paub los luag kuj cem hais tias ntshe yog cov niag tub pluag txiv quav yeeb ntawd thiab no ces luag twb ntshai yus thiab ces kuv kuj nyob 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 caum kuas uas kuv tiav hluas ntawd mas hais tseeb peb los mus poob rau lub teb chaws Mexico ntawd mas nim no hluas nkauj Hmoob Yaj coob coob li, uas tiam sis lawv yeej cem heev, lawv yeej ntxub heev uas kuv txom nyem kuv tsis tau npaj hais tias yuav yuav poj niam li os. Kuv nyob nyob kuv kuj tsis yuav leej twg tus ntxhais li. Nyob nyob caum kuas kuv twb hnub nyoog 25, 26 xyoo kuv thiaj mam yuav poj niam. Thaum kuv nim no thiaj tuaj mus rau teb chaws Mis Thwm tod mas kuv piav qhia rau koj tias kuv tus txiv ntxawm Vam Choj nrog koj txiv lawv nyob, nrog koj yawg lawv nyob, ces kuv twb hnub nyoog muaj 20 xyoo los kuv tuaj mus txog teb chaws tod ib npam twb tsis muaj, peb tuaj ko taw peb hnub thiaj tuaj mus txog. Peb tuaj mus txog ces kuj hais lo lus tsis saib koj yawm yij os, thaum mas nkauj Hmoob Lis coob coob mas tuaj mus ces kuv tus txiv ntxawm yuav yuav poj niam rau kuv no. Ces ua ceeb rau lawv sawv daws ntshai hais tias nws txiv quav quav yeeb, nws niam me nyuam coob coob pluag pluag li yuav ntshe tsis muaj dab tsi them no ces kuv kuj tsis yuav thiab, lawv hais hais ces kuv rov qab los lawm, kuv kuj tsis yuav. Ces ua kuv ho los mus ces kuv thiaj mam li ho los mus txog rau teb chaws Lais Maum. Ces kuv yawm txiv kuj quav yeeb, kuv niam tais kuj quav yeeb, lawv muaj ib tug ntxhais twm kawg xwb, kuv yawm txiv muaj peb tug niam, lawv tsis muaj me nyuam li. Lawv muaj ib tug ntxhais xwb ces tus ntxhais ntawd zoo nkauj thiab tiam sis toob toob nkeeg tsis ua num tsis sawv ua tshais li no ces lawv tus ntxhais twm kawg xwb ces niag ua ua me nyuam mos na. Luag cav cav ces kuv kuj xav hais tias kuv mus hais saib yog nws nyiam kuv no lam yuav. Yus no mas yus ntseeg tau ib leeg hais tias yog kuv nquag no tej zaum yuav nquag thiab. Lawv tej laus hais los kuv yeej tsis ntseeg leej twg li os. Ces kuv thiaj li mus hais ces poj niam ho nyiam kuv thiab. Ces Hmoob yeej hais tias yuav kom zij xwb, tsis zij mas lawv tsis zoo los no thiab mas thaum ntawd. Ces kuv thiaj li, peb thiaj mus zij kuv poj niam. Zij ces kuv yawm txiv tuaj caum tau ces yawm txiv ntaus ntaus peb ces peb muab tso ces yawm txiv coj rov qab lawm. Coj rov qab lawm ces ib tsam tsaus ntuj kuv thiaj li nyiag rov qab mus hu kuv poj niam ces nws mam li nyiag kev khiav nrog kuv khiav hmo ntuj lawm ces puv peb tag kis wb thiaj mus xyuas yawm txiv. Wb mus xyuas yawm txiv mas yawm txiv cem, yawm txiv cem mas yawm txiv cem li tias, niag pluag tsis muaj nyiaj them mas koj tsis txhob yuav kuv tus ntxhais na. Ua li kuv mus thov lawv mus nrog kuv thov, thov nqe rau kuv yuav los mus tsev tso mam khwv tau mam tuaj them no ces yawm txiv hais tias, pluag li koj tsis txhob hais yuav kuv tus ntxhais lawm, koj mus koj, kuv yeej tsis kheev yuav no ces yawm txiv npuaj teg ntxhias zoo li yuav ntaus kuv ces Thaum ntawd yus loj loj thiab mas kuv lub neej mas kuv twb yeej los tiav hluas uas tsis nco qab npaj yuav poj niam os. Kuv npaj kawm zaj tshoob txiv xaiv, ua txiv qeej kuv ua mej koob, ua txiv qeej sawv qab nteeg hais txiv xaiv los lawm ntau kuv thiaj mam yuav poj niam os. Ces thaum ntawd kuv yeej loj lawm thiab ces kuv kuj xav tau tias yawm txiv cem cuag tias tsis thov loj no ces kuv hais ob tug zaum tsum hais tias neb muab lub tsum ko ntsaig cia, thaum twg zoo siab no mas yawm txiv zoo siab peb mam thov no ces ua li no tas ces tag kis ces kuv txawm coj poj niam wb mus ntaus nplej, wb mus ntaus yawm txiv cov nplej tag, mus ev nplej tag los rau hauv tsev, ces wb ho mus txiav taws, txiav taws tau ib hnub ev taws tej tag los rau hauv tsev ces kuv mam hais yawm txiv hais tias, txiv, hnub no ntshe wb yuav mus tsev no ces yawm txiv tsis teb kuv li, twb nog tau pam ces hais yawm txiv ces yawm txiv tsis teb li ces yawm txiv kua muag poob dawb vog xwb ces kuv yawm txiv muab tau 5 npam rau kuv poj niam, ces cev twj ywm rau kuv poj niam xwb ces wb cia li los li lawm lub neej. Wb los lawm tau ib xyoos wb thiaj rov qab mus thov yawm txiv tso es yuav mus ua tshoob no ces kuv yawm txiv hais tias tsis kheev ua tshoob, yog wb ua tshoob mas ntshe kuv yuav tu siab rau kuv yawm txiv uas yawm txiv tau cem kuv lawm, mas tsis pub ua tshoob, lwm xyoo xab xyoo mam ua no ces wb txawm tsis ua tshoob ces tseg tau ob xyoos thiaj rov mus ua tshoob. Mus ua tshoob tag ces kuv thiaj li, wb ob tug niam txiv hais tseeb os, ua tshoob tag ces wb los ces ua zog thiab xwb uas yuav tau ib nkawg niag niam tub nyuj coj los yug thaum nyob puag pem roob ces ho yuav tau ob tug nyuag maum npua los yug thiab ces yug yug mas thaum ntawd lub neej ntawd wb muaj ib tug ob tug me nyuam mas wb npua kuj coob thiab, yug yug nyuj ces muaj tus puav nyuj ces kuj coob txog muaj 10 tawm tus nyuj thiab mas ces thiaj li muaj peb tug me nyuam ces wb twb muaj plaub tug me nyuam ces thiaj tsiv los nram teb tiag. Tsiv los ces muab nyuj muag muab npua muag tag ces tsiv los rau nram teb tiag ces thiaj los ua pob kws daj muag ces los ua ces ua li hais ho ntsib ib tug laus pav Suav cev. Ces laus pav Suav cev ntawd ho nim hlub hlub kuv ces pheej muab nyiaj muab rau kuv coj los yuav pob kws coj los pub tso rau cov Hmoob siv es ua tau mam them ua no ces pheej mus luab nyiaj ntawm tus laus pav Suav cev ntawd coj los ua ua ces ua kuv hais lawv, thaum ntej yus yog tus qhev uas nqa nyiaj mus yuav ub yuav no xa mus rau laus pav ces nim no thaum kuv muaj peev xwm os twb tsis muaj tsheb tsis muaj dab tsi kiag li os. Ces kwv tej niag tes seev tsaj mas muab nog ev tej niag nra los sis kwv xwb pw mus tom tej teb li os. Ces kuv mus yuav yuav pob kws no rau lawv ces lawv xa tsheb tuaj thov thov pob kws ces thaum ntej ces yus ua qhev ua ua ces xa xa nyiaj ces lawv hu yus ua laus pav no ces zoo li kuv hais lawv saib tsis taus lawv hu laus pav no na, zoo li raws lus ces tom qab no thiaj li tshee neeg tuaj thiab. Ua li no ces thiaj li muaj nkoj muaj tsheb, thiaj li npaj tej ub tej no ces me nyuam ho hlob zom zaws tuaj ces npaj npaj lub neej laus nkoos li tav no los tsis muaj dab tsi. Tiam sis mas kuj tsis txom nyem, npaj tau lub neej rau tej me nyuam txhij zog uas cov me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tiav, me nyuam ho los pab lub neej ces poj niam txawm ho tuag lawm. Kuv piav qhov tseeb tias kuv los nyob lub zos ntawd ces peb los qheb lub zos ntawd ces los nyob thaum 2516, los nyob txog 2523 ces peb faib ua mus npaj ces lawv tuaj tsa kuv ua ib tug nyuag phuj yais npaj, ua phuj yais npaj rau 18 xyoo, ces kuv thiaj los mus xa mab nrog lawv ua ka nas, nrog lawv ua ka nas tau plaub xyoos ces thiaj li tag kuv sij hawm ua hauj lwm ces kuv thiaj li ua so hauj lwm ces thaum kuv twb 60 tawm xyoo ces kuv so ces kuv niag tub ces thiaj li ho los theej kuv los ua tus nas yaub ua pov tau thooj thi ces nws thiaj los nrog coj cov nyuag Thaib ntawd. Peb nyob ib nyuag zos tsawg tsawg ces peb nyob ntawd muaj 12 13 lub mus npaj, tiam sis mas yog neeg Thaib xwb xwb na. Hmoob peb muaj ib zos xwb ces cov yog Thaib xwb ces thaum lub sij hawm uas kuv mus ua ka nas ntawd los yog cov Thaib tuaj pov npam rau kuv thiaj tau ka nas thiab xwb ces niaj hnub no los kuv cov nyuag phooj ywg Thaib ntawd ces lawv tseem ncaws ncaws kuv. Kuv laus li no los kuv tsis ua dab tsi los tej nom tej tswv lawv tseem nim no ncaws kuv, lawv tseem niaj hnub txib kuv nrog lawv sab laj thiab. Uas kuv hais rau sawv daws paub hais tias peb Hmoob lub neej tus coj mas zoo li no na. hais qhia koj leej yawm yij koj paub koj ib tug xib hwb es koj qhia peb Hmoob sawv daws thiab koj yuav nrog ntsia peb cov Hmoob yav no lawm tod. Peb cov Hmoob thaud cov laus mas leej twg ua phuj yaim npag, leej twg ua tus coj ces Hmoob hais tias ib tug hau txwj hau laus, hau zej hau zos. Leej twg ua ces nim no muaj plaub muaj ntug ces leej twg cov kwv tij yeej muaj cai xwb xwb li. Ces ua ua peb tej Hmoob thiaj li khiav ua pab ua pawg thiaj li nyob tsis ua pab tsis ua pawg li, khiav nyob nruab roob nruab hav yig ub yig no. Txij ntua peb los nyob lub zos no mas kuv los ua ib tug laus neeg mas qhov zoo thiab tsis hais tsis zoo tsis hais, Hmoob dab tsi ib puag ncig ntawd sab pem Lais Maum Mes Tha Lab, sab tim Hwj Xaib, puas Moos Pauj ntawd peb cov Hmoob ntawd los tag nrho tib si los ua ib zog rau ntawm kuv nyob ntawd. Mas tam sim no muaj 258, peb muaj ib lub zog ntawd xwb ntag. Tiam sis kuv nco ntsoov hais tias thaum kuv pom Hmoob ua tus coj, Hmoob es coj li ntawd, muaj plaub muaj ntug, mas yus cov kwv tij thiaj li muaj cai xwb, luag tej qhua yeej tsis muaj cai ib zaug li. Yuav hais muaj xaiv muaj lus, tub sab nyiag ub nyiag no, poj niam deev hluas nraug, yuav hais lus mas yuav tsum tuaj nqa cawv tuaj nqa yeeb tuaj hau rau tus laus neeg haus, tua qaib rau noj tag mas nws mam tu plaub no mas. Thaum kuv me nyuam, kuv raws raws cov laus kuv pom pom ces kuv ntxub peb Hmoob lub neej heev, ntxub Hmoob lub neej ces kuv los ua no ces kuv yeej hais tias, hais rau nej sawv daws, nej txhob nqa qaib tuaj kuv tsis noj thiab txhob nqa cawv tuaj kuv tsis haus. Kuv ua phuj yaim npag no kuv tsis yog ua phuj yaim npag Hmoob pem roob es nim no coj mus nce rau peb ib tug Hmoob qhov twg los ua tus tas lus. Kuv ua phuj yaim npag nyob ntawm teb chaws Thaib, nyob ntawm nais amphawv Phuj Vaj lawv, yuav mus kheej taus rau nais amphawv, yog nim no plaub hais tsis tag ces yuav coj mus rau Kas Nas, coj mus rau nais amphawv lawv. Kuv xav li no ces kuv hais tias, qaib kuv tsis noj, nim no cawv kuv tsis haus, yog muaj plaub muaj ntug nej tuaj nrhiav kuv ces tuaj txog tam sim hais tam sim. Mas ib rooj plaub no mas kuv siv sij hawm hais 1 xuab moos xwb. Yog plaub loj loj mas thiaj li hais ntau xuab moos, hos tias plaub tsis hlob tsis yau mas kuv siv sij hawm hais plaub 1 xuab moos xwb. Mas kuv tsis noj qaib tsis haus cawv li. Zoo li lub zos Poov Naub ntawd tam sim no tab yog nej xav hais tias kuv cov lus no lam hais los nej mloog cov pej xeem hauv lub zos Poov Naub ntawd los kuj ib yam. Nej hnub no cov uas los ua no los ib tug Hmoob Yaj ua, peb muab faib ob lub mus npa ob tug laus neeg. Cov Hmoob Yaj ua ib tug, ho kuv tus kwv ua ib tug. Nej hnub no los cov ntawd los coj los lawv yeej yuav tsum coj raws li kuv ua plaub ua ntug, leej twg mus hais mas tsis kav haus cawv thiab tsis noj lawv leej twg qaib li. Peb cov Hmoob mas cov laus mus kom mus nrhiav nyab mas lawv yog kom mus nrhiav cov uas nquag nquag xwb os. Qaib qua thawj tsig mas tus nyab yuav tsum poob txam hluav los ua hauj lwm ua li no na. Ces kuv yuav tau kuv poj niam los ces nim no kuv poj niam yog ib tug tib neeg uas zoo li ntawd ces kuv kuj hais tias yog yuav kuv mas kuv tsis pub khwv, kuv tsis pub ua, kuv tsis pub sawv ntxov. Thaum yus pluag pluag ntshai tsis tau poj niam thiab mas ntxias ntxias poj niam yuav tsum hais li no thiab mas. Hais li no mas yuav tsum ua tau lo lus yus hais, yus yog txiv neej yom. Ces kuv yuav poj niam los ces kuv tsis pub mus ua tshais, tsis pub ua dab tsi, kuv sawv ua tshais los kuv sawv pab cuam nws, tuav txhuv los kuv tuav rau nws, nim no ib tsoov thiab nws do xwb ua no ces kuv niam lawv tsis tshua nyiam. Kuv niam tsis nyiam mas kuv niam hais tias yuav yuam tus nyab ua xwb ua no ces kuv ua zoo hais kuv niam hais tias, niam, tus no lawv yog los tshiab tshiab los nraud thiab koj saib kuv twb pluag pluag txom txom nyem twb yuav luag tsis tau nyab, mas kuv xav hais tias koj ua siab ntev ua siab loj thiab, nim no kuv hlub nws, ces kuv ua tsis yog kuv hlub nws kuv taub nkeeg, kuv hlub nws tsis yog kuv tsis hlub koj, kuv kuj hlub koj heev, koj ua niam koj yug kuv, mas kuv txoj sia nyob ntawm koj ntag, uas thov koj thiab koj hlub kuv thiab koj tsis txhob hais dab tsi rau tus nyab. Kuv ua rau kuv niam los kuv ua tsaus kuas ob peb xyoos uas kuv twb muaj me nyuam daws lawm kuv niam thiaj li ua tus zoo siab rau kuv tus nyab. Tus nyab los niam tsis tshua zoo siab rau nws ces nws kuj tsis hais lus rau niam li, twb nyuaj ua neeg thiab os. Tiam sis kuv kuj ua zoo hais tias kuv yuav koj los kuv hlub koj xwb, niam thiab txiv lawv hais dab tsi mas koj txhob mloog kiag li. Yog thaum koj mloog thiab niam thiab txiv lawv tej lus uas lawv hais tsis zoo nchav rau koj no ces